Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah simpuh salam taserak kabakeh nini dengan mamak saratu alim jo ulama. Orang tahu cadik pandai cadik nalai bakeh batanyo pandai nalai bakeh babu. Tiang adat sandi aluan payung panji marawa basa saisi medananku. Diulu muarosani sarasah suci babulakan tagah derintik kabatuka rusuh deragi kabatimbang dicari ujui muka sunyi. Kalimpanan di tepi banda tampik manyasuk siramu-ramu batananglah ninyak mamak kami agak sabanta elok diurak si tambolamu. Dek warih jawek bajawek pusako turun tamurun adat tolong manolong sampai sekarang kini nangko tigo libago ngantar jadi. Pertama sambah menyambah kaduo siria jo pinang katigo baso jo basi. Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang tasabut di mulik manih tak pakai di baso bayi. Mulik manih kucing dan murah baso bayi gulo di bibir dalam cupak nan piawai banamu adat sopan santun. Rajo alam di Minangkabau pamuncak di 50 iyo cara orang namukan sare berisi kalangkapan utang de mamak malayakan. Ramu-ramu tabang malayang malayo kakoto tangah banyak nyuampe puluh ampe. Endah carano alang kapalang talatak di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Burung sinurak burung sinuri manari-nari ateh pamatang. Siria galak pinang manari malie carano nan alah datang. Mudian sawah dialai iliakan sawah ditaruko. Banyak bana sirih di balai hanyu iko isi carano. Pihak dek kami silang nambah pangka kerajo nan bapoko. Siria sahalai minta dicabiak pinang sabuah minta digatok kambia sedi dia minta dikopi ambillah sadak nak sapali nak sanang hati si pangkala.